Alright, we are now live สวัสดีค่ะ Hello to everyone watching from TikTok, Facebook, and YouTube. We're now live to 3 destinations, Facebook, YouTube, and TikTok. Thank you for joining this live นะคะ This is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอ่านมอ Welcome everyone. It's great to see you and Happy New Year สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่กำลังดูจากทุกช่องทางเลยนะคะ Good evening everyone. It's great to see you. For every episode of English Chitchat, you and me, we are going to temporarily โดยชั่วคราวก่อนนะ temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English chat is number 1 for me to get over my fear of making mistakes. And number 2, hopefully this live right now can help you get over your fear as well. And to see that we can talk, we can communicate, we can understand each other just fine. สวัสดีทุกคนเลยนะคะโอ้ว้าว Happy New Year guys สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year ฝึกยังไงถึงได้ขนาดนี้เดี๋ยวจะมาเล่ากันนะคะท้อแล้วค่ะกับการอยากพูดภาษาได้เลยแบบไม่ต้องคิดคำศัพท์เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกัน Let's talk about it. Yeah, let's talk about it. All right. Once again, Happy New Year 2023. Yeah! I can tell it's gonna be a great year. จริงๆก็คือวันที่9 I know it's a little late, but I'm still in the New Year vibe. Why not, right? ก็ยังอยู่ในช่วงปีใหม่กันอยู่นะคะยัง hype ได้อยู่ Anyway, so my first question for you today. คำถามแรกสำหรับวันนี้ฝึกฟังกันเลยนะฮะ Sorry. ฝึกฟังกันเลยดีกว่า The first question for today is how many of you มีกี่คนในนี้ how many of you want to change yourself for the better change yourself เปลี่ยนแปลงตัวเอง for the better ให้ดีขึ้นในปี 2023 yeah 2023 or 2023 if yes you want to say change yourself for the better please comment yes ไม่ว่าจะดูจากช่องทางไหนพิมพ์มาเลยค่ะ yes Do you want to change yourself for the better? How many of you want to change yourself for the better in 2023? ตั้งใจไว้แล้วปีนี้เราจะต้องดีขึ้นเก่งขึ้นพัฒนาตัวเองมากขึ้นเปลี่ยนแปลงตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ Yes or no, you can say no too. สวัสดีค่ะYes คุณน้ำพล Nice seeing you again. Nice seeing you. Yes, okay. ตอนนี้ TikTok ก็พิมพ์ไวมากเลยนะฮะFacebook กับ YouTube ก็ไม่แพ้กันเลยทีเดียวเชียวนะคะ Alright, so I'm pretty sure you all that are watching this เราก็ไม่เป็นช่องที่มีสาระอยู่เหมือนกันนะคะแม้จะบางครั้งก็อาจจะดูแบบไม่มีสาระ but sometimes of course I think most of you watching this live right now want to change yourself, want to improve yourself for the better, right? That's why today we're going to talk about it, whether it's about English or not, we can talk about the change that you could make in 2023, yeah? Now, have you ever tried if you're like me, have you ever tried to make a change or start something new at the beginning and most of the time it died down like 2 months after ตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่ปีใหม่แล้วฉันจะเป็นคนที่ดีขึ้นเสร็จแล้วก็ทำได้ประมาณ2 วัน or likeฟิตมากเลย January and then February maybe no I think that's maybe a lot of you and that's definitely me and that's totally okay that's totally normal ถ้าใครรู้สึกว่าแบบเริ่มจะสิ้นหวังแล้วเพราะว่าเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยทุกปีทำไปได้สักพักนึงเสร็จแล้วก็หมดกำลังหมดแรงไปแล้วช่วง 2-3 เดือนผ่านไปนะครับ but why are we most likely to start changing during the beginning of the year and why we should do so ถ้าใครที่คิดว่าอยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยช่วงเนี้ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด maybe this is the best time
to start setting new goals or start doing something new or change yourself for the better. There's a science behind it นะคะ I have come across this video ไปดูวิดีโอนี้มาค่ะถ้าใครที่ดูจาก TikTok อยู่เดี๋ยวส่งลิงก์ให้นะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้นะฮะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะว่ามันมีวิดีโอ I watched this video last year and I still remember it because I really like it so I want to share with you โอเคเดี๋ยวเปิดให้ดูสักครู่นึงนะฮะthe video is from this YouTube channel called Matt Diavella. Love this YouTuber. It's called How a Fresh Start Change Our Life นะคะวิดีโอนี้ชื่อว่า Fresh Start หรือการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ยังไงเดี๋ยวของ How a Fresh Start Change Our Lifeอันนี้ใครที่ดูจาก TikTok เดี๋ยวนะเปิดให้ดูนะคะมันคืออันนี้ How a fresh start change our life ลองฟังเสียงไปก่อนละกันนะฮะon behavior change. What the fresh start effect is, it's our tendency to be extremely optimistic about our capacity to change at moments in our lives that feel like fresh starts or new beginnings. Run your finger along your count. เมื่อกี้เขาพูดถึงประโยคนึงขึ้นมาใครจับทันบ้างคะ อยู่ในไทเทิลแล้วอยู่ในชื่อวิดีโออยู่แล้วโอเคเดี๋ยวลองแบบนั้นนะฮะ Research that she's done is on understanding คนนี้ชื่อ Katie Milkman คนนี้ที่กำลังดูอยู่เนี่ยนะคะชื่อ Katie Milkman นะคะแล้วเดี๋ยวนะเปิดให้ดูคนนี้ชื่อ Katie นะคะแล้วก็เป็น researcher ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง about behavioral change and she did about the timing when is the best time to change ourselves right and she talks about the effect called the fresh startเดี๋ยวออกแป๊บนึงหลายจอแล้วเกิน the fresh start effect why people are more likely to change themselves during the new year or new month or the beginning of the week right it's called the fresh start effect ใครเคยได้ยินเรื่องนี้บ้างคะ the fresh start effect if yes can you type or comment yes เดี๋ยวนะขอโมเมนต์เขินแป๊บนึงคุณปุ๊บสวัสดีค่ะพี่เบนสวัสดีค่ะโอ้โห TikTok เรานี่เต็มไปด้วย celebrity มากเลยนะคะเนี่ยสวัสดีค่ะ thank you so much for stopping by I hope I don't embarrass myself here. Anyway, so today what we're going to talk about is the fresh start effect. The fresh start effect. Yeah. So this is like a scientific concept. นะคะเขาบอกว่า there's a recent study หรือมีงานวิจัยนะคะ there's a study that look at the effects of fresh starts on performance. How well we do at the beginning of the cycle of the year, of the month.As compared to other times of the year. The first start effects is the idea that a person can separate that past performance outcomes from the current ones. คือไม่สำคัญว่าไอ้ที่ผ่านมามันจะเป็นยังไงแต่ว่าเดี๋ยวเริ่มใหม่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือ the fresh start effect. Yeah. So they call it as a mental reset button. Yeah. It's like a reset button.It's a psychological effect นะคะมันเป็นเหมือนทางจิตวิทยาเนอะว่าคนเราเนี่ยมักจะมอง fresh start หรือช่วงปีใหม่ช่วง week ใหม่ช่วงเดือนใหม่หรือช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งในช่วงของปีเนี่ย as a reset button not like real reset but mental reset button yeah it helps you get back on track.on the things that you wanted to do but failed in the middle and you can start over so it helps you get back on track and it also helps you get you more focus on your goals นะคะมันทำให้เราสามารถที่จะกลับมาถ้าเกิดสมมุติเราทะเลถลายไปโอ้ยอะไรที่ตั้งใจไว้ปีที่แล้วไม่เป็นไรเอาใหม่ get back on track ไม่หลุด track นะคะกลับมาหรือถ้าหลุดไปแล้วก็กลับมานะคะ and get us focus on our goals นะคะก็ทำให้เราเนี่ยโฟกัสกับ goal ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะ Usually do you know fun fact do you know that most common fresh start is of course January 1st the beginning new year right at the start of every new year
there's no coincidence, for instance, that the gym see upwards of a 20% boost in membership ทุกคนจะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองในช่วงต้นปีนะคะเขาบอกว่ามันมีงานมันมีเก็บสถิติกันเลยนะว่าตัวง่ายๆเลย simplest is people are likely to go to gym and get a gym membership คือสมัครฟิตเนสเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 20% เลยในช่วงปีใหม่หรือช่วงต้นปี This is because people are more likely to feel motivated, likely to start something, to feel driven at the start of the year. The evidence has generally pointed to the benefits of fresh start that motivate person to do better in achieving a goal. So if we were to sum up, fresh start คืออะไรเริ่มใหม่อย่างสดชื่น เริ่มใหม่อย่างสดชื่นนะ Fresh starts is actually it doesn't make you more successful but it's a time where you feel most optimistic มันเป็นช่วงเวลาที่เรามักที่จะรู้สึกที่จะแบบมีความหวัง you have hope that there might be a change in your life or change in something right it's you have more optimism towards change.Yeah, it doesn't have to be at the beginning of the year. Yeah, it can be, of course, it can be January 1st, which is where we're most likely to set new goals, start something new, or it can be something like your birthday as well. อาจจะเป็นวันครบรอบก็ได้วันเกิดก็ได้อันนี้ก็สามารถเป็น fresh start as well. Yeah, it can be Monday. People are likely to start something new on the first day of the week. It can be the first day after your long vacation, like a reset vacation. For example, I just went to a meditation retreat. I didn't feel the New Year hype as much. คือไม่ได้รู้สึกแบบส่วนตัวก็อาจจะไม่ได้อินกับแบบ New Year ก็ทำงานทุกวัน I work every single day. So I feel like it's just another day somehow. But I just went on like a meditation retreat เหมือนแบบปฏิบัติsomething like that and it's like a retreat a little bit of rest just for a 3-day and I feel kind of refreshed. I want to start fresh. I want to start something new. I'm like setting new goals after I just came back, so that's totally interesting even though I felt like new year but something else like something that you felt like it's a new experience so you mark that as a start of something new to set new goals or it can be first day of the month as well so it's not like complicated it's just that you're more likely to start something new and more excited what it is that you feel more excited at the beginning of a cycle or the time intervalเรารู้สึกตื่นเต้นเรารู้สึกมีพลังเรารู้สึกมีความหวังในช่วงเริ่มต้นไม่ว่าจะเริ่มปีเริ่มเดือนแต่เริ่มปีก็จะเรื่องใหญ่หน่อยใช่ไหมคะ365วัน it's quite a long time so when you're excited and optimistic you're more likely to set goals and start taking some actions but the thing is it doesn't guarantee มันไม่ได้การันตีว่า it will always lead to change but what Katie said is that you need to really start something. So when you're more excited, more motivated, you're more likely to start something new, set new goals, but it doesn't always guarantee change because change is hard. Change requires repetition and consistency, but at least you get to start. At least you get to start. Now, something really interesting is that the fresh start effect has both pros and cons แปลว่าอะไรคะ pros and cons pros แปลว่าอะไร pro cons what's pros and cons pros and cons cons and pros and cons what is a pros and cons ทดสอบคำศัพท์กันหน่อยดีกว่านะฮะpros and cons pros is like advantages or benefits ข้อดีนะคะ cons are not so nice disadvantages or drawbacks so ข้อดีและข้อเสียfresh start effect is not just something sunshine and rainbow everything is so nice
No, yeah. There's both good things and bad things about the fresh start effect as well. So you need to use it carefully. Yeah, use it carefully. ต้องดูว่ามันใช้กับเรื่องไหนนะคะ What a study has shown เขาก็ไปทำ experiments นะคะมีการทดลองการวิจัยอะไรเยอะแยะมากเลย There are a lot of studies that shows that the fresh start effect works best when you just experience failure if you felt unmotivated you experience failures or you are in a slump ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเคยลองทำอะไรไปแล้วเราก็รู้สึกว่าพังว่ะไม่รอดเลยแบบท้อมากเลยอ่ะมันไม่เวิร์กเลยอ่ะที่ผ่านมา It's good to use this as a good opportunity or good occasion to start over to reset and you always know that you can always start over yeah so that's a good thing but what Katie Milkman also said is that you don't have to always reset every single time if what you're doing is going great you have done really well you feel you're doing good you can keep doing it consistently you keep counting you don't have to clean the slate เราไม่ต้องแบบเริ่มแบบโอ้ยเทกระดานแล้วเอาใหม่ no need if you're doing good just keep it going yeah so if it's successful or maybe it's not successful but you can keep it going you have been doing for quite a while you're doing good you don't have to clean the slate you don't have to start over you just have to continue doing it you don't let's say you already start learning English practicing English you don't have to like oh I would just throw away whatever I've done no you it's okay you continue from where you have already begin not everything has to be begin or has to be started during the first day or first month of the year but if you already started good for you keep it going keep the momentum if you felt like ท้อจังเลยเมื่อกี้มีคนบอกว่าโอ้ยท้อจังเลยรู้สึกแบบไม่ไหวทำไมยังไงดี maybe this is good time to utilize or use the fresh start effect ที่ผ่านมาไม่เป็นไรเอาใหม่เริ่มใหม่ช่วงนี้แหละจะเป็นช่วงที่เราแบบexcited นะคะเฮ้ยเราน่าจะมีพลังเราไม่เป็นไรไอ้ที่ผ่านมาเริ่มใหม่ start over นะคะโอเค something that I really like is that you can actually always have a fresh start ไม่จำเป็นจะต้องเป็นช่วงต้นปีก็ได้ some people may practice English start exercising going on diet I don't know practice public speaking or whatever and you felt like in February you feel like oh this is so hard I don't want to do this anymore can I give up it's okay to start over 1st February 1st March Monday after your birthday it can be anytime so it doesn't always have to be January 1st to have a fresh start you can always do or start fresh yeah but that's not all to it ยังไม่หมดค่ะ ไม่ใช่ว่าโอ้ฉันตื่นเต้นฉันเริ่มต้นปียังไงก็สำเร็จแน่นอน it's not all to it it's one factor that helps you set goals and start something right it gets you hype it gets you excited but what I really like that Katie said ชอบมากเลยที่ Katie เขาพูดไว้เปิดให้ดูได้ไหม Turn the page on who we are and we can say that was the old me last year who didn't quit spring and label it as such and say do you want to start pursuing then at an arbitrary date จำหาไม่เจอแต่ว่าใครที่อยากไปดูนะคะสามารถไปดูได้ที่วิดีโอนี้ How a fresh start changed our life เดี๋ยวเล่าให้ฟังละกันshe said change is almost always hard who agree change is almost always hard ใครที่รู้สึกแบบนี้บ้างพิมพ์ agree มาแล้วกัน agree โอ้โหจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตเนี่ยยากเหลือเกิน please comment agree เราจะได้หาแนวร่วม agree yeah so there's like a sticker or something thank you so much TikTokers thank you for sending the stickers okay I think I can agree 100% the change is almost always hard if you want to change something there's always
resistance, there's always friction. So of course it's not easy, otherwise everybody would change every single day, right? But what she said is that, but if we don't try, we can't succeed. If we don't try, we can't succeed. So of course, even though you start something right now, you use this like, fresh start effect, like I feel really something really excited, hype, and it didn't work out at 1 month later. Of course it's normal, right? You can always start over. But if we don't try, if we don't do something, if we don't take this good timing as an excuse to start something, doing something for yourself, then we never succeed at the end, right? So whatever it is, if we want to do something, if you already did something and it's going good, you can keep continuing it. If not, you felt like, oh, I didn't do that much last year, I felt bad, I felt like, oh, I failed, maybe it's a good time to start over, and you can always start over. Yeah. Okay, now ladies and gentlemen, it's time. Discussion time, ladies and gentlemen. I think I did this post at the beginning of the year, maybe already. I think I had a post on Facebook. If you follow me on Facebook, there's a post where I asked you to share this text, or you can also comment in the post about your goals. Yeah. So most of the time we feel I dare you to challenge you to like write down your goals or what you want to achieve in English learning goals for 2023. And a lot of you have participated. A lot of you comment down your goals, which I really, really admired. Or some of you share the post and write down on your timeline, which is the coolest thing ever. So let's discuss about it to add the fire, to keep the fire burning. ผ่านมา9 วันแล้วเป้าหมายเราเป็นยังไงยังคงอยู่ไหมนะ So please comment down below whether you're watching from TikTok, Facebook, YouTube. Comment down below your English learning goals for 2023. เรามีเป้าหมายในการเก่งภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นก็ได้นะคะด้านนี้นะคะหรือเป้าหมายในการเรียนรู้ให้เราพัฒนาสกิลของเรามากยิ่งขึ้นในปี 2023 อย่างไรบ้าง Please comment down below so that we can talk about it and motivate one another to keep the fire burning. โอ้ TikTok ดุเดือดมากเลยอ่ะแบบพลังเขาเยอะมากเลย Okay, your English learning goals for 2023. Okay. คุณตุ๊บป่องนะคะจาก TikTok said, my goal for New Year is to lose 20 kilograms by the end of this year. สู้ค่ะโอเคพี่อูโอ้โหพี่อูคือตำนานของพวกเราพี่อู said I want to be able to think in English and speak English immediately or instantly. Oh, you got this,พี่อู you got this, you are on the way. Actually,พี่อู I think you already started the journey, so it's getting easier and easier, and I feel like you can keep building up the momentum, and the rest is up to the time, right? You keep doing it consistently. One day you're going to reach a point where you're like, oh, I didn't know I could speak so well. มันจะมีโมเมนต์หนึ่งทุกคนถ้าเรากำลังทำไปเรื่อยๆนะมันจะมีโมเมนต์หนึ่งที่เราแบบเฮ้ยเรารู้จักคำนี้ได้ไงวะเฮ้ยเราพูดได้ขนาดนี้เลยเฮ้ยเราออกเสียงเป๊ะเนี่ยมันจะมีโมเมนต์นี้ถ้าเราไม่หยุดไปซะก่อน So what I always say is that those who win are not those who did the best or did something the quickest or get the fastest result. There are those who don't give up. There are those who keep trying and doing it, right? And of course, we keep adjusting our ways to work best for us. It's not just ไม่ใช่ดันทุลังนะคะแต่ค่อยๆหาวิธีที่มันเวิร์กกับเรามากยิ่งขึ้นค่อยๆปรับค่อยๆพัฒนาไม่ใช่แค่ทำมันเยอะขึ้นแต่ทำมันได้ดีขึ้นด้วย yeah? So if you don't give up, then you never lose. Yeah. อุ้ยคำคมปีใหม่ คุณอำพลบอกว่า start fresh and continue with grit ความ I don't know in Thai it's like ภาคเพียรพยายาม maybe yeah okay คุณ to the moon and back it's great to see you again I crave reading more English books that's also one of my goals
คุณ 21 Pop said for TOEIC 600 score or to score 600 on TOEIC exam and to have a better conversation English conversation with people คุณ Lee said I make a goal to understand Australian accent better okay พี่เจงใช่ไหมคะพี่เจงบอกว่า start with new learning new phrases or new words every day and make a sentence in each day you can use that and use that by using Woo! I know Pijeng already got the book so I hope it helps you practice English every single day okay all right คุณ Jasmine said I want to be able to use English like native speakers okay you got this ลองมาดูใน TikTok บ้างค่ะ TikTok บอกว่าเดี๋ยวนะคุณ DWXYZ said I have a plan to take IELTS exams but I think it's so far it's not too far you got this keep doing a little bit every day a little bit every day maybe one IELTS question answer one IELTS question or listen or watch two IELTS lesson on YouTube every single day like a little bit by bit if we think about there's this concept called the gap and the gain the gap คือช่องว่างเนาะ gain คือได้มาใช่ไหมคะถ้าเรารู้สึกเมื่อไหร่ที่รู้สึกโอ้โหเป้าหมายมันแบบไกลเหลือเกินเมื่อไหร่จะไปถึง instead of thinking of the gap how far we have to go to achieve this goal is to think of how far we have come instead to think of the gain instead นี่เราก็มาไกลแล้วเนี่ยปีที่แล้วเราก็เริ่มตั้งเป้าหมายได้นี่ก็สุดยอดแล้วนะนี่เราก็ได้เรียนรู้แล้วนะIELTS มันมีกี่พาร์ทอย่างนี้ so when we are feeling discouraged start focusing more on the gain of how far you have come instead of how far we have to go I hope that helps okay หนูจะเก่งคุณดรีมบอกว่าหนูจะเก่งภาษาอังกฤษเหมือนพี่คนฉวยให้ได้ค่ะ You could do this you could do even better what motivates you to speak English what motivates me to speak English I was into a YouTuber I was I already spoke in English because I went to a high school in India but I want to be able to speak good English or I want to improve my English because I got so addicted to a YouTuber ไม่ได้มีสาระเลยคือชอบยูทูบเบอร์คนหนึ่งมากแล้วก็ดูเขาทั้งวันทั้งคืน I watch him day and night and he's like really cool so I want to be able to speak like him that's a motivation so that's what got me here so if you start with something that you like you don't have to use too much of motivation is good but it doesn't last too long so it's good to feel motivated but it dies down after some times นะคะตอนนี้ที่เรากำลัง motivate อยู่ก็ใช้พลัง motivate ให้เยอะเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันไม่รู้สึก motivate แล้วอาจจะลองปรับสเกลมันให้มันทำได้ง่ายแล้วก็ชอบมากยิ่งขึ้น find something that you like about the things that you want to do for example of course you want to learn English you might want to find a YouTuber a celebrity a form of input a video movies that you really like that you can stay with it longer so that you don't have to try so hard that you don't have to like ไม่ต้องฝืนตัวเองในการทำอะไรบางอย่างหาในสิ่งที่เราชอบแล้วเริ่มจากสิ่งนั้นก่อนแล้วเราจะค่อยๆไปได้นะคะคุณ Oh, I'm sorry. I can't pronounce. I might pronounce it wrong. I want to improve my คุณวรสันขอกับ No, sorry. But thank you for commenting. I want to improve my English skills to speak fluently with native speaker. That's amazing. คุณสิรินทิพย์นะบอกว่า I've been learning English for 4 years, but I think that's still not good enough. My goal this year is to get better or to get better in speaking or using English, right? I think I always think I'm not good enough, not just about English, but always everything. And sometimes I started to think, what is good enough? อะไรคือดีพอ Maybe it's good to start as goals. There are many kinds of goals that you can set ว่าเราสามารถตั้งเป้าหมายได้หลายแบบนะคะตั้งเป้าหมายแบบว่าฉันต้องเก่งแบบนี้ก็ได้หรือฉันจะทำให้ได้แบบนี้ก็ได้
instead of focusing on the outcome if you focus more on the process มันจะมี process goals กับ outcome goals เดี๋ยวนะเขียนก่อน outcome คือผลลัพธ์มันต้องออกเป็นแบบนี้ทำแบบนี้แล้วมันต้องผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ if we focus on the result many times we might find ourselves disappointed because we don't get the result yet and we feel like ที่ทำไปไม่เห็นได้ผลเลย right but if we focus on the process ถ้าเราโฟกัสว่าเราจะได้ทำอะไรเนาะถ้าตั้งโกต่างกันไปตั้งโกว่าฉันต้องได้แบบนี้ฉันต้องเก่งแบบนี้กับต้องฉันจะทำแบบนี้อันเนี้ยอาจจะเป็นการตั้งโกที่แตกต่างกันไป What I always recommend my students อะไรที่แบบนะอยากให้เน้นนะไม่ใช่แบบทำแล้วไม่หวังผลเลยนะก็หวังนั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่เราโฟกัสแล้วอยู่ในหัวเราตลอดคือ process goals or focus on the process I get to do this every day for example I watch one video my goal is to watch one video in English every day my goal is to record my voice talking about how my day went every day my goal is to อะไรดีmy goal is to record my voice talking about how my day went my goal is to write one English email every day my goal is to learn any words from a social media learn any words from social media every single day my goal is to practice pronouncing 9 words in English every day my goal is to watch any videos on YouTube every day it can be anything but focus on the process and then the result comes after that as a byproduct right so when we focus more on the process we're likely to go on because it's about collecting the hours or the effort it's about counting the effort rather than expecting the result does it make sense yeah okay I need to speak English better very nice okay listening to a video an English video okay very nice okayโอ้โหใน TikTok เยอะมากเลยค่ะอ่านไม่ทันเลยเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ okay how do I okay I love your energy and positive thought that brings out a good vibe hey thank you so much okay all right I think what I really want to leave for today is of course change is hard and of course I'm not saying that everything you guys hope for is going to come true if you just have the desire of course not of course we put in the work to it but since it's a new beginning so something that you felt like you didn't do really well last year you can always start over and maybe it's not just the beginning of the year it can be the beginning of the month it can be the beginning of the week right so as long as we keep trying right so I want us to feel motivated at the beginning of the year and so we can จับมือไว้แล้วไปด้วยกันฝรั่งอัลมอ is always here to support your learning journey right so that you always I mean if you follow us on Facebook YouTube Instagram all other places you can always sometimes we forget right we are caught up life happens always life gets in the way always so sometimes of course we want to get better but it's not wrong of us that sometimes we're just tired can we just take a rest for today it's totally okay right but if you surround yourself with something that keeps you okay I wanted this let me just take some action 5 minutes a day 10 minutes a day as long as we keep going we are making some progress anyway นะคะอย่างน้อยๆเราได้เดินไปข้างหน้าสักนิดนึงครึ่งก้าวก็ยังได้แต่เรายังได้ลงมือทำมันเรื่อยๆนะคะ something like that and you can always no matter what happened last year we can always start over if you did great last year good job keep going keep doing it keep improving you got this you already know how it's being done if not it doesn't work I feel like I didn't put a lot of work into it you can always start over okay now
and I really hope that ฝรั่งอังมอ can support your learning goals this year หลายๆคนก็ตั้งใจเป็นช่วงปีใหม่น่าจะเป็นช่วงที่แบบมีคนทักเข้ามาค่อนข้างเยอะเนาะอยากที่จะฝึกภาษาเพราะว่ามันก็เป็นช่วงดีๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังช่วงมีพลังอ่ะช่วงที่เราตั้งใจเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่เริ่มทำอะไรช่วงเนี้ยโอ้โหเดี๋ยวอีก3 เดือนผ่านไปเราก็จะเริ่มชีวิตเพราะฉะนั้นเริ่มช่วงเนี้ยไม่มีช่วงไหนที่น่าเริ่มมากที่สุดThere's no better time to start than now พูดภาษาไทยแล้วงง There's no better time to start than now so it's always the best time to start it's right now it doesn't matter if it's January it's February maybe you come to watch later in the year but it's the great time whatever you do you can start now right เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ตั้งใจนะคะอยากที่จะฝึกภาษาด้วยกันกับฝรั่งอังมอนะคะไม่ว่าจะเป็นการติดตามทางช่องทางต่างๆก็ได้นะคะเราก็ทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆเพื่อแบบกระตุ้นให้ทุกคนเอาความรู้มาย่อยให้ทุกคนนะคะหรือว่าชวนให้ทุกคนฝึกหรือปรับวิธีการฝึกของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นได้ผลมากยิ่งขึ้น but if you want to learn with usใครที่ตั้งใจมากๆเลยว่าปีนี้ฉันอยากที่จะเก่งภาษาให้ได้จริงจังนะคะไม่ว่าจะเป็นการผ่านการเรียนไม่ว่าการทำกิจกรรมกับฝรั่งอังมอเราก็มีหลายข่าวดีมาประกาศมากเลยเพราะปีใหม่ก็คือคึกนะคะฝรั่งอังมอทีมเราก็คือคึกเหมือนกันนะคะก็มีหลายข่าวดีมากๆสำหรับใครที่อยากที่จะเรียนกับเรานะคะแจ้งข่าวก่อนนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ลงเรียนกับเราในช่วงมกราจนถึงกุมภาเนี้ยมันจะมีช็อปดีมีคืนคุณรู้ไหมว่ามันมีช็อปดีมีคืนนะเพราะฉะนั้นใครที่ลงเรียนกับเราเนี่ยสามารถที่จะขอใบเสร็จใบกำกับภาษีเนี่ยค่ะไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 40,000 บาทเลยนะคะก็เป็นไปตามเงื่อนไขที่รัฐบาลกำหนดเลยนะคะทุกคนใครที่ลงคอร์สมาเนี่ยในเว็บไซต์มันจะมีให้ติ๊กนะคะว่ารับใบเสร็จไหมถ้ารับนะคะก็สามารถกรอกชื่อกรอกนู่นนี่นั่นรายละเอียดเพื่อที่จะขอใบเสร็จใบกำกับภาษีไปลดหย่อนภาษีได้เลยตั้งแต่วันนี้จนถึง15 กุมภาพันธ์นี้นะคะอันนี้ก็เป็นช็อปดีมีคืนนะคะสำหรับใครที่ลงเรียนมาแล้วช่วงนี้นะคะจะได้ใช้ตรงนี้เอาไปหักลดหย่อนภาษีด้วยนะคะเดี๋ยวนะอยู่ไหนแล้วนะอันนี้ช็อปดีมีคืนนะฮะเห็นไหมท่าดานะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สมัครเรียนช่วงนี้ก็จะได้ใช้ benefit ตรงนี้ไปด้วยนะคะและสำหรับใครที่ลงเรียนตั้งแต่วันนี้จนถึง15 มกรานี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยค่ะก็คือใครที่ลงเรียนคอร์สสมัครคอร์สมูลค่า 3,000 บาทขึ้นไปแถมทันที e-book 99 ways to better your English อันเนี้ยจริงๆปกนี้เราจะมีเป็นหนังสือเป็นเล่มด้วยใช่ไหมคะสำหรับคนที่อยากฝึกภาษาอังกฤษในเนี้ยมันจะมี99 มิชชั่นให้ทุกคนฝึกภาษานะคะแต่สำหรับใครที่ลงเรียนมากับเราในช่วงนี้นะคะจะได้รับ e-book ฟรีด้วยก็คือสามารถใช้ใน iPad ใช้ในแท็บเล็ตแล้วก็ใช้เขียนได้เลยคือปกติเราก็จะเขียนผ่านกระดาษในรูปเล่มนี้เนาะแต่ว่าเราก็จะมีในลักษณะของ e-book ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สมัครเรียนก็จะได้ควบคู่กันไปเลยคือได้เรียนเนื้อหาด้วยแล้วก็ได้ฝึกผ่านอันเนี้ยใช้ในชีวิตประจำวันมันจะมี99 มิชชั่นด้วยกันทั้งหมดทุกหน้าเนี่ยโจทย์มันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทำได้ง่ายสนุกแต่ได้ผลในทุกๆวันเลยเก็บไปทีละนิดเหมือนเราค่อยๆฝึกภาษาให้เก่งขึ้นวันละ 1% นะคะเราตั้งใจออกแบบเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยติดปัญหาคือไม่รู้จะฝึกยังไงแล้วก็รู้สึกว่าโอเคไม่รู้จะทำอะไรในแต่ละวันทำยังไงได้บ้างนะคะในเนี้ยมันก็จะรวบรวมเคล็ดลับไอเดียต่างๆให้เราได้ฝึกในแต่ละวันเลยไม่ต้องเรียงข้อก็ได้นะคะสามารถที่จะแรนดอมเลยแทนนะคะสามารถสั่งซื้ออันนี้ก็ได้หรือถ้าใครที่ใช้ iPad ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะสามารถสั่งอะไรนะเรียนคอร์สสมัครเรียนคอร์สแล้วก็จะได้อีบุ๊กไปเลยนะคะเดี๋ยวทีมงานก็จะส่งให้ภายใน24 ชั่วโมงหลังจากเราสมัครเรียนคอร์สเลยนะคะแต่นอกจากนั้นอีกโอ้ยอะไรนักหนาพลังอังมอนะมันมีนี่ค่ะคุณผู้ชมคะได้แถมแล้วนะอีบุ๊กมูลค่า390 บาทนะคะแล้วยังได้ส่วนลดอีกใครที่สมัครเรียนคอร์สแรกกับฝรั่งอังมอได้ส่วนลด new member gift อีก300 บาทลดอัตโนมัติไม่ต้องกดโค้ดเลยทุกคนสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์สมัครสมาชิกภายใน30 วันแรกที่สมัครสมาชิกเนี่ยมันจะมีโค้ดเด้งขึ้นมาเลยทุกคนสมัครสมาชิกปุ๊บ
เอาเข้าไปในตะกร้าใน cart add to cart เสร็จแล้วปุ๊บมันจะขึ้นลดให้เลยอัตโนมัติ300 บาททันทีสำหรับใครที่สนใจเรียนกับเราในช่วงนี้นะคะก็สามารถไปใช้ใช้ส่วนลดอันนี้ได้เลยเพราะมันจะขึ้นให้อัตโนมัติเลยหลังจากที่ลงทะเบียนนะคะสำหรับใครที่สนใจในคอร์สออนไลน์ของเราก็มีหลายคอร์สนะคะอันนี้อยากให้ทุกคนลองไปดูรายละเอียดว่าเราน่าจะเหมาะกับคอร์สไหนเพราะว่ามันไม่มีคอร์สที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะคะไม่ใช่คอร์สนี้คอร์สเดียวเหมาะกับทุกคนเลยไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นที่อยากจะแนะนำก็คืออยากให้ทุกคนไปทดลองเรียนฟรีนะคะไปที่ www.frangangmo.com ถ้าใครดูอยู่บน TikTok นะคะสามารถที่จะไปในลิงก์ในไบโอได้เลยนะคะลิงก์ในไบโอหรือถ้าใครดูอยู่ใน YouTube นะคะสามารถกดไปใน description แล้วก็ไปที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะแนะนำมากๆเลยคืออยากให้ไปทดลองเรียนฟรีทุกคอร์สเนี่ยมันจะมีให้เราทดลองเรียนฟรี 4-5 บทเรียนหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกดเข้าไปแล้วมันก็จะมีเขียนว่าตัวอย่างฟรีนะแล้วก็ดูได้ทุกวิดีโอดูได้ประมาณ 4-5 วิดีโอเนี่ยจากทุกคอร์สเลยนะคะไม่ว่าจะคอร์สไหนก็ตามที่เราสนใจถ้าต้องการปูพื้นฐานนะคะก็จะมีพูดฝรั่งได้ดังเซกอันนี้จะมีทุกอย่างทุกเรื่องที่เราต้องรู้เพื่อให้เราพูดภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจ conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100%อันนี้จะเน้นเรื่องการสนทนาโต้ตอบให้ลื่นไหลเป็นธรรมชาติเหมือนเจ้าของภาษามากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ pronunciation พูดเหมือนเด็กออกเสียงเป๊ะเวอร์เมื่อกี้ก็มีคนเขียนว่าแบบทำยังไงที่อยากจะออกเสียงได้ชัดขึ้นเป๊ะขึ้นถูกต้องเขาเข้าใจเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะก็นะรวมพวกแบบทุกอย่างที่ผิดพลาดมาเทคนิคที่ทำให้คณะแบบออกเสียงได้ชัดขึ้นเร็วขึ้นนะคะอยู่ในคอร์ส pronunciation Think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำอันนี้จะเน้นเรื่องของวิธีการล้วนๆเลยเราจะไม่สอนประโยคสอนแกรมมาสอนการออกเสียงไม่เน้นเลยเน้นเรื่องของวิธีการฝึกให้ได้ผลให้จำได้ใช้เป็นพูดคล่องมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าใครที่ต้องการใช้ภาษาอังกฤษสำหรับการทำงานและคือพอพูดพื้นฐานทั่วไปได้แล้วแต่อยากอัปเกรดให้มันโปรขึ้นเพิ่มโอกาสในการทำงานฉันจะได้เลื่อนขั้นต่อไปฉันจะได้ไปทำงานต่างประเทศได้ฉันจะได้สมัครงานใหม่ๆที่แบบเราชอบสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมี English for Career Development อันเนี้ยจะเน้นครอบคลุมทุกเรื่องเลยตั้งแต่ email writing giving feedback business meeting negotiation conversation at work พวกเนี้ยนะคะอะไรที่ up skill ให้เราแบบโปรขึ้นสำหรับการทำงานก็จะอยู่ในคอร์สนี้หรือถ้าใครที่ต้องการเน้นการ present โดยเฉพาะแนะนำอันนี้เลยนะคะอันเนี้ย present like a pro นะคะอันนี้จะเป็นทั้งคอร์สที่รวมในเรื่องของการ present โดยเฉพาะเรื่องของการพูดในที่สาธารณะโดยเฉพาะถ้าเราต้อง present กับลูกค้ากับเจ้านายกับทีมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราต้องการให้มันโปรมากยิ่งขึ้นอันนี้จะลงลึกเลยแล้วคณะก็สอนเป็นภาษาอังกฤษ95% เลยอะค่ะแทบจะพูดภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยเราจะได้ซึมซับแล้วก็ฟังเข้าใจจากบริบทมากกว่าคำแปลนะคะแล้วก็ Teach English to School สำหรับใครที่ต้องการสอนภาษาอังกฤษออนไลน์นะคะทำเป็น side project side hustle นะคะใครที่เป็นติวเตอร์อยู่แล้วนะคะเราก็จะมี curriculum เนี้ยเป็นเหมือนกับ resource เป็น how to สำหรับคนที่สนใจนะคะที่จะสอนภาษาอังกฤษนะคะโอเคอยากที่จะสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมสามารถมาได้ที่ line @ ฝรั่งอังมอนะคะเดี๋ยวเขียนให้สำหรับใครที่line เขียนไปหมดแล้วจุดนี้ post it เกลื่อนไปหมดแล้วฝรั่งอังมอใครสอนเราไลฟ์บน TikTok ได้ช่วยดีนะฮะไลฟ์ได้แค่นี้เลยจริงๆโอเคไลน์ไม่โฟกัสหรือเอาง่ายๆนะถ้าใครที่ดูอยู่บน TikTok ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ในไบโอได้เลยมันจะมีทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดแล้วนะคะโอเคแล้วก็สำหรับใครที่โอเคเรียนแล้วหรืออยากเรียนแต่ว่าก็อยากฝึกพูดเน้นการพูดโดยเฉพาะแต่ไม่รู้จะฝึกพูดกับใครคือไม่รู้จะพูดยังไงดีเพราะว่าไม่มีใครจะคุยด้วยไม่มีใครจะฝึกด้วยอันนี้เป็นปัญหาโลกแตกสำหรับนักเรียนของคณะหลายๆคนมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราก็เลยจัดโปรแกรมการเรียนพิเศษอันนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็เรามี facilitators ที่น่ารักมากๆเลยที่จะช่วยออกแบบโปรแกรมการพูดตลอด8เซสชั่น12ชั่วโมงเนี่ยให้เหมาะกับแต่ละคนโดยเฉพาะคนนี้ติดเรื่องการออกเสียงคนนี้พูดไม่กล้าพูดกลัวผิดไม่มั่นใจคนนี้นึกคำศัพท์ไม่ออกเขาก็จะออกแบบทั้ง8เซสชันนี้ให้เหมาะกับคนนี้โดยเฉพาะเพื่อให้คนนี้ได้ฝึกที่จะพูดดึงไอ้สิ่งที่อยู่ในหัวออกมาจนพูดได้มั่นใจมากที่สุดตลอดโปรแกรมนะคะอันนี้เราเรียกว่า speaking session นะคะ speaking session ตัว speaking session ถ้าใครต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าต้องการดูจองเวลากับ facilitator ว่าเหมาะกับเราไหมถ้าแบบนี้ได้ไหมสามารถทักไลน์ไปได้เลยค่ะ line @ ฝรั่งอังมอไม่โฟกัสนะฮะ
Line แอดฝรั่งอังโมนะคะทักไลน์ไปได้เลยว่าสนใจเรียนแบบนี้อยากฝึกนะคะจะมาเป็นเดี่ยวก็ได้จะมาเป็นคู่ก็ได้หรือมาเป็นกลุ่มไม่เกิน3คนอย่างเงี้ยยังรับได้อยู่นะคะอันเนี้ยมันจะรับจำนวนจำกัด1เนาะเพราะฉะนั้นทุกคนอาจจะต้องเช็คเวลากับ facilitator ของเรานิดนึงนะคะ facilitator เราก็น่ารักมากนะคะเขาจะจัดกิจกรรมสนุกๆให้ทุกคนได้ฝึกพูดโดยที่ไม่รู้สึกว่าเรากลัวผิดเราพูดได้มั่นใจโดยที่เราไม่ต้องท่องจำคำศัพท์ก็สามารถทำได้เพียงเรียนรู้อะไรมาปุ๊บแล้วก็เอามาใช้ทันทีนะคะโอเค I think that should be very much it for today สำหรับใครที่สั่งซื้อหนังสือของเราในช่วงนี้เป็นของขวัญปีใหม่ให้คุณผู้ชมไปเลยค่ะเพราะว่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะสำหรับใครที่สนใจหนังสือ99 ways to better your English นะคะก็เป็นหนังสือน้องใหม่ของเราที่ตั้งใจมากใช้เวลานานมากกว่าจะออกมาเป็นเล่มนี้เพราะว่าทุกคนจะเห็นว่าแต่ละหน้าเนี่ยมันดีไซน์ไม่เหมือนกันเลยนะคือเราตั้งใจให้ experience ของทุกคนในแต่ละหน้าที่เราได้ทดลองทำมันเหมือนแบบได้ทำอะไรใหม่ๆทำอะไรสนุกขึ้นแต่ว่าทำได้ใน 10-15 นาทีหรือมึงโจทย์เนี่ยแค่5นาทีก็ทำเสร็จแล้วแต่ได้ฝึกภาษาในทุกวันถ้าใครที่ซื้อหนังสือไปแล้วอย่าลืมทำมันอย่างสม่ำเสมอวันละโจทย์ก็ได้นะคะทำซ้ำเดิมก็ได้แล้วก็เสร็จแล้วก็มาติ๊กว่าเราว่าเราทำเสร็จไปแล้วเราจะได้เหมือนมีชัยชนะจากการได้ลงมือทำในทุกๆวันจะได้มีกำลังใจไปต่อในระยะยาวนะคะ Alright, if you like this episode of English Chitchat, please leave a like, share this with your friend, your family, so that all of us can practice listening and interacting in English together to get over our fear of making mistakes and just trying to use English. If you would like to follow us on other social media channels, we have Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Line Official, Line Today, websites. ครบแล้ว Thank you so much for tuning in. Once again, happy New Year. May 2000 or 2023 be your bestest year. Be your best year ever. I believe in you. I believe in your capacity to grow and learn in whatever areas you have hoped for. So I wish you had fun, during your process. Yeah. So if you have fun during the process, trying to find the process that you like and think about how far you have come for the past years. And if you feel like, it didn't work well, you can always start over. If you already worked on it, look at how far you have come and just continue going. I will always be here to support you and Frang Angmo team will always be here to support you and cheer you up. Thank you so much for today. Have a good night. And that's it for English Chitchat. Bye. สวัสดีค่ะGood night. Happy New Year.